Rama rama jagaté ajahang. Nglantur né mangkin ipun maosang indik daging ipianipun. Duaning Ida Sang Hyang Sasi sampun ical. Keled antuk Ida Sang Hyang Surya. Pramangkin raris rem-rem jagaté peteng dedet. Kéto koné pada beli. Oh, tuh kéto nyén unduk isin ipian tiangé bisanya beli, kéto masih adi ajak makejang. Kagetan makebiak galang. Sakéwala disubané rem-rem jagaté, pramangkin raris tanpa samandana malih makebiar galang punika guminé. Lintang galang manik kelir. Méh-méhané mangkin matiosan punika galangé, rasa-rasa matikel-tikel punika galangé. Kocap lega sareng sami. Duaning mawali galang punika jagaté mawasana raris masuryak lega punika mawali manah ipun I Bretak Janani. Masesanja lanang wadon. Déwa Ratu Agung masuryak majejibragan raris, lanang wadon medal gumantin pacang ngalila cita. Manjang sasi. Makidungan. Rasa-rasa lascarya raris manah ipun I Bretak Jana makasami dados janggra wiaktipun masesanjan nyingakin kawéntenan Ida Sang Hyang Wulan mawali masunaran sambilanga makakidungan mageguritan irika. Teka angin. makasami rena ring sajeroning pikayun. Kawewehin raris antuk sapangrauh anginé sané ngasisip. Nah. Iya mau wonten dané tamtama manunasang. Kadi asapunika wiakti méndahan pakrimik pretagjanané, panjak-panjak Idané sané wénten ring paseban. Né mangkin mawali kadi dané Wayan Tamtam ngarepang mapinunas majeng ring Ida Diah Adnyaswari. Aturan titiang pawanengan. Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Radén Déwi Sekar jagat Mesir Palungguh Ratu. Né mangkin jagi aturin titiang pawanengan Palungguh Ratu. Lamin ipun tigang wengi. Duaning yén pet pradé durung prasida antuk Palungguh Ratu nebasin minakadi pinunas titiang, aturin titiang saking mangkin katelun utawi tigang rahina aturin titiang pawanengan. Padaman durusang titiang. Yan pet pradé rauh raris tigang rahina pisadian titiangé durus. Pademang tampah titiang Ratu. Yan Ratu sida nebusin. Sakémawon yén pet pradé kala punika, sida antuk Palungguh Ratu nyawis nebasin minakadi pinunas titiangé. Sakéwanten teteh jati. Nglantur raris pinunas titiangé durusin, durusang tebasin atur titiangé punika, mangdané teteh jakti-jakti prasida antuk Palungguh Ratu nyawis napi sané mawasta telas punika. Sané telas Pujang Ratu. Kadi asapunika wantah pinunas titiangé, inggihan punika asiki titiang madrebé pitakén, inggihan punika daging telasé durus Palungguh Ratu maosang. Sang Ayu. Raris ngandika. Kalaning puput minakadi dané Wayan Tamtam matur kadi asapunika. Raris parama ledang mangandika Ida Radén Déwi. 12 undangan di kantor, Bu. Kudiang telah ing ngunyuki. Uduh beli, beli bagus Wayan Tamtam anaké buka beli. Duaning disubané kayun-kayunin gelah dadi banéh patakon beliné. Suba ya madan telah kéngkén lantas ban gelah maosang. Kita, gitu. Dini tamata. Tigang dina. Déwa Ratu Agung Wiakti, ojeng prabawan Ida Déwa Agung Putri. Sakéwala kéné nyén beli Wayan Tamtam. Jantos anaké buka gelah, dini nyén malu katelun beli Wayan di purin gelah. Iya.